Nos Tata ku ta bini tur den shelu, Señor Dios, bo nomber sea santifiká, bo riba semper i pa tur eternidat, Señor. Nos ta gradisí bo ku e oportunidat ku bo a duna nos, Señor, pa asina nos por ta den bo presensia, pa asina nos por siña mas di bo. Abri nos mente, nos komprendimentu, Señor, permití ku tur loke ku wòrdu presentá, Señor, por keda den nos mente i por nos por pone nan den práktika den nos bida. Bendishoná nos, bendishoná Padre ku ta bai trese e parti awoki, Señor. Laga bo Spiritu Santu ta riba dje i tur loke ku e papia por ta bin direktamente for di bo trono di grasia. Bendishoná nos, keda ku nos, no pidi bo tur eseinan, no pasobra ku nos ta digno, pero pa e meritonan ku tin den bo, Kristu Hesus. Amèn. Juan tur bo nochi. E parti ku. Bo nochi. Bo nochi. Bon bini. Danki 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 pa e invitashon ku mi por tabata tei òf ku mi tei awe nochi huntu ku rumannan. E tópiko ku lo mi papia di dje awe nochi ta e seriedat di e tempu i e nesesidat pa un preparashon. Mirando ku nos ta bibando den e último fasenan di historia di e mundu, Nos mester rekonosé ki temporada nos ta biba den i nos mester hasi un preparashon ku asina ku nos por ta kla pa enkontrá ku nos Salbador. Manera Bròder Yang a bisa, nos lo bai reina ku Hesus i nos lo biba kuné pa semper. Esei ta nos tur su deseo, no ta bèrdat? Pa biba ku Hesus pa semper. Pasobra dikon e mundu akí ta bai tèrminá? I no falta muchu mas pa e mundu akí bai. Kemende e mundu akí ta den su fase kulminante pasobra Hesus ta serka di bini. Pa nos mira nos promé versíkulo djawe nochi, kaminda ta papia ku nos i ta bisa nos, Den buki di Amos kapítulo nuebe versíkulo nuebe, Pasobra mira, mi ta ordená i lo mi sakudí e kas di Israel meimei di tur nashon. Manera mainshi ta wòrdu sakudí den e sefta, ma ni un pipita lo no kai abou na suela. Mi ruman, Dios ta bai ordená un sakudimentu. Dios ta bai sakudí e kas di Israel meimei di tur nashon. Di otro palabra, ku Dios ta bai sakudí su kas djawendia. Ruman ta komprendé mi? Ku Dios ta bai sakudí su kas meimei di tur e nashonnan ku nos ta biba den dje. Anto e ta bisa nos e ora ei, Manera mainshi ta wòrdu sakudí den e sefta, ma ni un pipita lo no kai abou na suela. Ke men, den otro palabra, e bagasnan sí Lo si kiko? Lo sali. Pero esnan ku a prepará nan mes sí lo keda para den. Anto Beibel ta kompará nan komo e simia òf e pipita. Den e buki di Lukas, kapítulo 22, versíkulo 31, Hesus ta bisa Simon, Simon, mira, Satanas a pidi pèrmit pa e sefta boso manera trigu. Nos ta kòrda Yòb? Nos ta kòrda kon Yòb ku Dios den un dilema, kaminda Dios di ku Yòb, Wak mi sirbidó, ku Satanas, Wak mi sirbidó Yòb. E di pasobra bo ta protegele, ta p'esei nada un por pas'é. Dios di a bai laga mi kita e protekshon anto. Anto ki Satanas a hasi? El a batié, el a sakudié. Den otro palabra. Anto, Hesus a bisa Simon Pedro, Simon, mira, Satanas a pidi pèrmit pa e sefta boso manera trigu. Tin ora Satanas ta pidi Dios pèrmit pa e por hasi loke ke ke ku nos. Nos ta bibando den un tempu sumamente serio. Un tempu kaminda nos mester ta prepará pa enkontrá ku nos Salbador. Kemen nos mira ku Satanas a pidi pèrmit pa sakudí, anto kemen di e tempu ku nos ta biba aki, e seriedat di tempu ku nos ta den, Satanas lo bai hasi meskos pa nos wak ken nos ta sirbi si òf no. E dies bírgennan. Hesus sintando kontando un parábola di e dies bírgennan. Anto Hesus a kuminsá na Mateo 25 versíkulo 2, el a bisa tabata tin kiko? Sinku bobo i tabata tin sinku sabí. Awor miéntras ku e bruidegom tabata tarda pa bin, nan tur a kuminsá hasi kiko? Kabishá i a pega soño. Ke men, di otro un palabra, nan tabata kuantu? Dies. Anto Beibel ta bisa Sinku di nan a kabishá. Òf no? E di tur. Tur a kuminsá kabishá i a pega soño. Spiritu Profesia ta bisa nos den e buki Preparacion para Crisis Final, E diferensha entre e dos gruponan ta konsistí den e naturalesa di e preparashon previo, antemano. Sa e e sabínan tambe hasi kiko? A drumi. Pero nan a drenta di antemano den un eksperensia vital ku Dios. Kementi di otro palabra, nan tabata tin un relashon di antemano ku Dios. Kementi ku nan tabata buskando Señor tur dia. Nan tabata studiando e palabra di Dios tur dia. Kema e diferensha entre e sinku bobo ku e sinku sabínan ta ku nan a drenta den un relashon di antemano ku Dios i buskando Dios su presensia pa ora e tempu di krísis bin, ya nan ta kla prepará kaba. E ta sigui bisa nos e ora ei, Nan tabata tin e zeta di e Spiritu Santu. E bobonan falta e kondishon vital aki pa salbashon. Kemey ku nos por mira e ora ei, e sinku bobonan no a drenta den un preparashon previo ku nan Salbador. Nan a dota un palabra, nan a drief. Nan no ta studia nan lèsnan, nan no ta studia nan lès di Sabbatschool, nan no ta studia nan Bijbel, nan no ta lesa ningun di e bukinan di Spiritu i Profesia, pero nan tabata sinta, ai, mi ta bini numa, skucha, anto bai kas ta kla. Pero e sinku sabínan sí a prepará nan bon di antemano. E dies briganan ta representá kiko? Nan ta representá ken? Iglesia di e último dianan. Ku ta ken? Ami. Ku ta ken? I e ta bisa nos, e dies bírgennan ta representá e iglesia di. Awor ta ken e ta representá? Si e dies bírgennan ta representá e iglesia di último dianan, ke men di ta nos. E promé di e sinkunan a drenta den kiko? Den un relashon ku Dios. Pero e sinku bobonan sí no. Ke men den den e parábula aki ku Hesus a konta, nos ta den. Awor kuantu di nos ta sabí i kuantu di nos ta bobo? Rumannan, salbashon ta serio. Wak e ta sigui bisa nos, Tur e miembronan ta kere e mes kiko? I sperando pa e kiko? E mesun Señor, òf no? Ke men di ku nan, nos tur akinan ta sperando ken? Nos tur aki ta kere kiko? Den binida di Hesus. Pero no ta tur di nos a prepará pa e binida di Hesus. Pero no ta tur a prepará nan mes pa e evento mas glorioso aki. Esnan ku no ke prepará lo no risibí kiko? Nan lo ta manera e bírgennan bobo, tin e mes sinsero deseo manera e sabínan, pero nan falta kiko? Kemey rumannan, nos ta bibando den un tempu sumamente peligroso. Un tempu ku nos tin ku prepará pa e gran binida di Hesus. Nos ruman Yang a bisa orate, nos ta yegando e 6000 aña kaba, tòg? Ke men di otro palabra no falta mashá. Anto nos mester prepará nos mes pa nos por konta den e sinku sabínan. Si no, nos ta den problema grandi. Ku rason Pablo a bisa, I hasi esaki, konosiendo e tempu ku ya ta ora pa boso kiko? Lanta for di kiko? Pasobra awor salbashon ta mas serka nos tempu ku kiko? Awor si te Pablo a bisa e kos, kuantu aña pasá mas o ménos? 2000 aña pasá mas o ménos? Si el a bisa ku salbashon ta mas serka, awor den tempu ku nos ta biba, kiko nos tin ki bisa? Nos ta kòrda ora tin ora tin pelikula na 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 sine nan ta bisa bo coming soon òf no? Anto ora e tempu ta aserkando nan ta bisa bo kiko e ora ei? Very soon òf no? Keme ta mesun kos ku nos tambe mester prepará pasobra Hesus su binida ta very very soon. E palabranan aki ta apliká ku forsa pekuliar pa e pueblo kiko? E palabranan aki ta pa ami ku bo, òf abo ku mi. Ke mende ku nos tin ku prepará nos mes. Dios ta bai hala su spiritu for di e tera. P'esei Hesus a bisa nos, i i el a bisa nan, Pakiko boso ta drumi? Lanta riba i hasi orashon Pa boso no kai den tentashon. Si Hesus bisa nos pakiko nos ta drumi, e ke mene? El a bis'é den wega òf den seriedat? Den serio òf no? Ke mene di si el a bis'é den serio, pakiko nos ta drumi? Ke mene pasobra e sa ku nos ta drumi. Anto ya ta ora pa nos por lanta for di soño, pasobra e tempu ta serio pa nos salbashon. Dios ta papiando ku nos awor aki di e tempu aki, pa nos por entregá nos bida totalmente na Señor. Mi rumannan, suseso ta sosodé rápido. Ta kere hopi di nos haña e app aki, òf no? Den 2017 so. Wak kuantu kos nos ta kòrda e temblor na Mexico ei? 8.1. Ke men di ku no ta wega loke ku ta pasando. Ta un kos sumamente serio ta tumando lugá. Anto Beibel ta bisa nos, i e pluma inspirá tambe ta bisa, ora Kristu Hesus su binida ta Hopi serka, desasternan ta bai kuminsá oumentá. Pasobra dikon? Pasobra Dios ta bezig ta trèk su spiritu for di tera. Anto si ami ku bo no prepará, si ami ku bo no lanta for di soño, kiko ta e kos ku lo pasa ku nos? Ma nos mester ta vigilá, nos mester ta lantá, nos mester ta konstantemente okupá ku nos kosnan djariba, no ki djakibou. Ke men ketu bai den e Palabra di Señor, studiando konstantemente. Rumannan a tende ku dos orkan a bole lanta atrobe, Maria ku Lee. No, serio, Maria ku Lee a lanta. Jose ta draai den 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 banda di Den banda di e Merka nan e bou ta drai anto Maria ku Jose, Jose no sorry, Maria ku Lee ta biniendo tras di otro. Lee ku Maria. Ke men di otro un palabra nos mester ta wowo kla i vigila. Dikon tantu desaster asina aki? Hesus a bisa den Lucas capítulo 21 ku desasternan ta bin tuma luga un tras di otro. Anto nos ta si weka ku nos salbashon? Riba nan kos serio ta tumando luga. Wak ke sierba di Dios a skibi bisa, Mi rumannan, boso ta realisando ku boso propio salbashon, manera e destino di otro alma, ta dependé riba e preparashon ku boso a hasi awor pa e prueba dilanti di nos? Ki dia nos tin ku prepará? Awe, fe ayera. Fe antiera. Fe antiera. Si algun bes Dios a yega di papia ku mi, hermana White ta bisa, e tempu lo bini ku lo bo no lo wòrdu, lo bo bin ku lo bo wòrdu tresé dilanti konsilio, i tur posishon di bèrdat ku bo tin ta wòrdu kritiká severamente. Señor ke un pueblo leal manera kiko? Hieru, i ku un fe firme manera un baranka di granit. Nan mester ta su testigu den e mundu, su instrument pa hasi algu speshal, un trabou glorioso den e dia di su preparashon. Ruman, Dios ta bezig ta preparando pa biniendo tera. Lebi haña mi ku bo kla? Nos lo ta kla pa enkontrá ku nos Señor? Laga tur rekordá ku Dios ta santu i ku ningun, solamente e sernan santu, por biba semper su dilanti. Ta p'esei nos mester konsagrá nos mes na Señor tur dia. Buska su presensia pa e por guia nos. Mira, mi a mira, hopi ta neglishá e preparashon di tan importansia i ta wak na e tempu di refreskamentu i e último yobida pa prepará nan mes pa para den e dia di Señor i pa biba den su presensia. Hopi ta hasi kiko? Anto esei ta es kos ku ta bai kousa nos si nos no prepará nos mes. O, kuantu mi a mira den e tempu ei di angustia sin un protekshon! Pasobra dikon? Pasobra nan no a prepará pa e gran eventonan ku ta bai tuma lugá. Nan a neglishá e importansia di preparashon, p'esei pa esei nan lo no risibí e freskamentu ku tur semper tin pa pasnan pa biba den e presensia di e Dios Santu. Ke men den otro un palabra, Dor ku mi no a prepará mi mes. Mi ke men di, Ai, e último yobida ta bini. E, ai, pasobra e, e último yobida ta hasi mi ku mi por lanta i prediká. Dios di, Ah-ah. Esun ku prepará for di trempan, nan lo risibí e yobida lat. I mi a mira ku ningun lo por kompartí e freskamentu te ora nan optené viktoria riba kiko? Tur tentashon, orguyo, egoismo, amor pa mundu i tur palabra i akshonnan malu. E ora ei nos por haña e refreskamentu. Ke men di mi tin ku prepará, anto mi tin ku vense, vense tur tentashon, orguyo i egoismo. Dios ke un pueblo ku ta fluye di amor i obedensia. Un pueblo di stimashon. Nos mester humiyá nos mes dilanti di Señor ku yunamentu i orashon i meditá spesialmente riba e esena di huisio. Dikon huisio? Ruman, den ki tempu nos ta bibando? Den tempu di huisio investigador. Awor, si nos ta bibando den e tempu di e huisio investigador, Dios no ta bezig ta kontrolá pasando riba kada un di nos pa wak si no a prepará nos mes pa e tempu final? Pa wak si nos ta útil pa para su dilanti? Pa wak si nos por a vense egoismo i tur tentashon ku bin riba nos? Solamente eseinan lo risibí e yobida laki. Esun ku no kiko. Hasi un esfuerso. Hasi un esfuerso disidido, pero simplemente ta warda pa e Spiritu Santu fòrsa nan pa tuma akshon, lo peresé den kiko? Den skuridat. Nan lo peresé den skuridat. Bo no ta pa sinta ketu sin hasi nada den e trabou di Dios. Aa, pa nos risibí e Spiritu Santu, nos tin ki move. Nos tin ku traha. Pero si nos sinta warda te ora e Spiritu Santu push bo, e Spiritu Santu ta pasa bai laga bo sin push bo. Pasobra bo no a prepará bo mes pa e dia ei. Nos ta den e tempu di kiko? Di sakudimentu. E tempu ku tur loke ku por wòrdu sakudí, lo wòrdu sakudí. E Señor lo no diskulpá esnan ku konosé e bèrdat si den palabra i akshon nan no obedesé su mandat. Den otro palabra, mi konosé tur bèrdat. Pero si mi no obedesé Señor di hasi su kos, di òf di hasi e trabou, òf di prepará mi mes, mi ta den problema. Mi ta den problema. Si nos no hasi ningun, si nos no hasi, si nos no ta hasi esfuerso pa gana kiko? Pa Cristo, nos ta wòrdu poné responsabel pa e trabou ku nos mester a hasi, pa e pa motibu di nos kiko? Indul, indulsensia spiritual. Indulensia spiritual. Ke men di, si mi no hasi e trabou di Cristo, neglishá di hasi e trabou di Cristo Hesus. Mi ruman, nos ta den problema. Tur esnan ku ta pertenesé na e Reino di Señor mester traha honestamente pa kiko? Pa salba alma, pa ta seyá. Mi ruman, nos tur ke wòrdu seyá? Anto si nos ke wòrdu seyá, anto Steven, nos tin ku traha pa gana alma. Si nos no traha pa gana alma, mi brother, nos ta fo. Pasobra den Reino di Cielo no tin niun hende flo pa drenta. Ni ladron pa drenta tampoco. Ni orguyosonan. Pasobra si ladron drenta nan ta bai koba e kaya di oro ku piki. Pasobra ta riba kaya oro nos ta sean di tempo esaki sean ta kanta pa boso ntende kayanan di oro. Ke men di si den kayanan di oro si ladron drenta ke ke ta hasi? E portanan ta wòrdu traha di skirnan di skanirnan di piedranan presioso di pèrla, jaspe, safira. Riunan di kristal. Pero pa nos drenta, nos mester traha honestamente pa gana alma pa nos Señor. Ruman, e factornan, Uno, pa nos por studia, pa nos por prepara nos mes, estudio di Bijbel y di spiritu di profecia. Dos, comunion cu Dios, oracion ferviente. Tres, limpia. Limpia for di piká i viktoria riba kiko? Kuater, un entrega total na nos Dios. Sinku, un trabou diligente pa Kristu Hesus. Aktividat na fabor di libertat religioso. Kemey nos tin ku studia e Palabra di Señor. P'esei Juan sinku, sinku 39 ta bisa nos, Skudriñá e Skrituranan. Ruman, si bo ke bai salbá, studia. Si bo ke risibí e seyo, Traha pa Señor. Te ora ei nos por comprende, uno, bida eterno, testimonio di Jesus. Den buki di Revelacion, pasobra e testimonio di Jesus ta e kico? E spiritu di profecia. Anto nos mester studia e bukinan. Solamente esnan cu kico? Diligentemente studia e Scritura i esnan cu a ricibi e berdad cu amor lo wordo proteha for di e poderoso engaño cu lo tuma e mundo como catibu. Ruman, diabel ta bezig ta haciendo un cos no. Hermana White di, Ojalá e pueblo di Dios por ta lanta pa mira kiko diabel ta bin hasiendo. E kos ku diabel ta bai hasi ku e mundu aki, ku e iglesia di Dios, úniko hende ku por spar nos ta Kristu Hesus. Pero basta nos entregá i studia su Palabra konstantemente. Skudriñá e Skritura. Studia bo Beibel manera nunka Bo a studi'el e promé. Te ora bo alkansá e altura i e santidat di di bo bida religioso. Si no, lo bo no ta kla pa e binida di Señor. Mira, pa nos por ta kla pa e binida di Señor, nos tin ku studia nos Palabra di Dios. Studia e Beibel. Skudriñá e Skritura. No pèrdè tempu na no berla. Sí, no berla. No pèrdè tempu no berla. Usa bo tempu pa studia e Palabra di Dios. Ta bèrdat, rumannan? No pèrdè tempu no berla no. Pasobra e no berla ei ta un kaminda tiba nos ta pèrdishon. Novela. Sí, novela men bisa no berla. Ke men di no berla. Studia e palabra di Señor. Skudriña e palabra di Señor. Ku asina ku nos por para pa Señor ora e tempu di prueba bini. Esnan ku a hasi e palabra di Dios nan guia di bida lo wòrdu revelá. Den tempu di zomer no tin diferensha entre e yerba bèrdè i e palu bèrdè. Tur dos ta bèrdè, òf no? Den tur esnan ku a bai Hulanda òf kaminda di winter, ora zomer drenta, tur kos ta bèrdè. E blachinan na palu ta bèrdè bunita, e yerba bou ta bèrdè masha bunita, òf no? Ke no tin diferensha den nan. Ma asina winter bini, e yerbanan bèrdè ta keda bèrdè, pero e palunan su blachi ta kiko? Kai dor di friu. No ta bèrdat? Ke men, di otro palabra ke bisa nos, ora e tempu di prueba bini, ora e seriedat di e tempu ku nos ta den, ora e bira muchu mas fuerte, einan nos ta bai wak ken ta keda bèrdè. Ken ta bira blachi, dal abou, lastra bai. Den e buki Conflicto de los Siglos, página 666, lese bai ariba. E pluma inspirá ta bisa nos, Den e tempu ei hopi lo bandoná e iglesia di Dios. Pasobra no a studia profundamente pa keda para den e tempu ei. Hopi ta bai direktamente kontrali di e lus ku Dios a duna su pueblo, pasobra nan no ta lesa e bukinan ku ta kontené e lus i e konosementu i spièrtamentu i reprendementu ku ta e Palabra di Dios. Nan no ta, nos ta bai Kontrali di loke Dios a bisa. Niun hende no mester gaña bo, ni ami tampoko. Bai kas, studia bo palabra. Wak di tur loke nos bròder Yanga, Pale, Polonius, Sandra i Manuel a papia ku ta kuadra ku loke Dios a bisa. No tuma nada fo'i púlpito, tuma fo'i e Palabra di Dios. Wak e ta pará skibi. Anto si ta pará skibi, anto apsit'é i ku asina ku nos por. Hasi orashon sin stòp. E tempu ku nos ta bibando awor aki, nos tin ku hasi orashon sin stòp. Mira tempu ta birando difísil. Hopi di nos ta bai pèrdè trabou. Ekonomia ta drechando, tòg? Ekonomia ta bira drechando, juffrouw? Te men di si ekonomia ta bai birando di malu en peor. Pasobra Beibel a bisa nos ku ekonomia ta bai bira malu en peor. Hopi di nos no pèrdè trabou. Einan nos ta bai wak e fe. Pero kòrda riba e promesa ku Dios hasi, Nos pan i nos awa ta kiko? Sigurá pa esnan ku a konfia den Señor, pa esnan ku a hasi Señor nan guia den e tempu ei. Nan ei. lo sobrebibí. Mi a mira angelnan di Dios purá pa duna asistensia na tur ku ta tabata luchando tabata luchando ku tur nan forsa pa resistí e angelnan malu i tratando pa yuda nan mes dor di yama riba Dios ku perseveransia. Ken angelnan ta yuda? Esnan ku ta yama riba Señor den perseveransia, ku ta luchando. Pero su angelnan a bai for di esnan ku no tabata hasi ningun esfuerso pa yuda nan mes, i a i mi a pèrdè nan for di bista. Esun ku ta resa so pronto lo stòp di resa tambe. Fe sin obra ta kiko? Mi por resa, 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 pero si mi no pone nada na práktika, e ta bira morto. Ta p'esei ta bisa, esnan ku no ta hasi ningun esfuerso, e di manera tur, tur lo pèrdè for di bista. Sa ke esei ke men di? Satanas a lastra nan bai kuné. Ta nesesario pa nos vigilá i resa ku e mesun fervor ku Jakòb a hasi den su anochi di angustia. Solamente si nos lucha di e manera aki ku Dios nos Aki, ku Dios, nos bida lo wòrdu transformá i nos pañanan shushi lo wòrdu kambiá pa e mantel di hustisia di Kristu Hesus. Basta, mi rumannan, nos vigilá i resa, limpiá di piká. Si Jakòb no a repentí anteriormente di su piká dor di optené e derecho di nansementu pa fraude, Dios lo no a skucha su orashon i ni salba su bida miserikordiosamente. Ke men di, si Jakòb ku a hòrta e derechi ei, si e no a konfesá su piká, pidi Dios pordon'é, Dios lo no lo a pordon'é. Ke men nos tambe awe mester konfesá nos pikánan. Si nos ke risibí pordon di Dios, anto nos tin ku konfesá nos pikánan. Si no, Dios lo no salba nos. Asina den e tempu di angustia, si e pueblo di Dios tin pikánan no konfesá, ora tormenta di ku miedu i angustia peresé nan dilanti, nan lo kiko? Lo wòrdu hundí. Satanas ta guia hopi pa kere ku Dios no ta hasi kaso di nan infidelidat den e asuntu chikitu di bida. Pero Señor a mustra den su trato ku Jakòb ku den ningun forma e lo tolerá maldat. Hopi di nos bisa, Ai, Señor ta miserikòrdia, òf no? Señor ta amoroso. Loke Dios ke pa nos hasi, bandoná loke ta robes. Bandoná loke ku ta malu. Tur ku ta trata pa eskusá òf skonde nan piká i permití algun keda den e buki di shelu lo wòrdu vensé pa kiko? Nan salbashon ta serio, jufrou? Salbashon ta serio? Ningun di nos lo risibí e seyo di e Dios bibu miéntras tantu nos karakter tin un mancha riba dje. A wòrdu lagá na nos pa remediá e defektonan den nos karakternan. Pa limpia e tèmpel dje alma di tur kontaminashon. E ora ei e yobida lat lo kai riba nos manera e yobida trempan a kai riba e apòstelnan na e dia di Pentikostes. Mi rumannan, úniko kos nos ta bai shelu kuné ta nos karakter. Anto e karakter mester kambia awor. Dios ta kambia i transformá duna nos un kurpa inmortal, pero e karakter ta keda meskos. P'esei Dios no ta biba niun hende den shelu ku tin defekto di karakter. Pasobra e Beibel ta bisa nos, Piká lo no lanta pa di dos bia mas. Si piká no lanta di dos bia mas, anto nos mester ta manera Dios ke pa nos ta, pa nos por drenta shelu. Un entrega total. Ora ku e alma entregá su mes na Kristu, un poder nobo ta lo tuma posishon di e kurason nobo. Un kambio lo tuma lugá ku e hende no por hasi pa su mes. Ta un trabou sobrenatural, tresiendo un elemento sobrenatural den un naturalesa humano, un alma ku ta wòrdu tení pa e agentenan selestial ta inkonsistibel pa e asalto di Satanas. Inkonkistabel, sorry. Inkonkistabel pa Satanas. Ke mai di otro palabra, si nos ta gará pa e angelnan, nunka Satanas por vense nos. Tin bia nos ta bira bula papia bisa, No, nos ta hende nos ta. Ta nos tin palabra e usa of no? Hende nos ta. Pero ora ke e angelnan Cristo gara nos, e poder divino ba den nos, Anto nunka Satanas por konkistá nos, ni vense nos, pasobra ta Kristu Hesus ta esun ku lo duna nos su forsa. Konsagrá boso mes na Dios tur mainta, hasi esaki bo promé trabou. Laga bo orashon ta, Tuma mi, o Señor, kompletamente di bo, i mi ta pone mi palabra, mi plannan na bo pia. Usa mi awe den bo servisio. Keda den mi i laga mi trabou ta hasí den bo. Ta un kestion di tur dia. Tur dia nos tin ku konsegrá nos mes. Satanas no ke pa ningun mira e nesesidat di un entrega kompleto na Dios. Ai mi studia awe ta bo mañan tin mester. Otro mañan ta bula. Esei Satanas ke pa nos hasi. Pero Dios ke Pa nos por vense Satanas, dor di studia su Palabra tur dia, dor di prepará nos mes tur dia. Mira makeda. Ora, akinan? Aha. Ora e alma no hasi e entrega aki, no a bandoná su piká, e apetit i pashon ta lucha pa ta dominante, tentashon ta konfundí e konsenshi ku asina e berdadero kombertimentu no ta tuma lugá. Sinku punto. Mateo 24, E evangelio aki di Reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio na tur nashon, e ora ei e fin lo yega. Nos mester ta manera hendenan ku ta wardando riba su Señor, no den pèrdèmentu di tempu, pero den un trabou sinsero, ku un fe ferviente. No ta e momentu pa pèrmití nos mente wòrdu okupá ku kosnan di ménos importante. Nos tin ku buska loke ta djariba pa nos por ta salbá. E trabou ku e iglesia a faya di hasi den e tempu di pas i prosperidat tin un tin ku wòrdu hasí durante e tempu di un krísis teribel bou deskurashamentu i prohibishon. Mi rumannan, ta yega e tempu, awor aki nos ta den e tempu ku un trabou hopi farfelu ta bai tuma lugá. Nos tin ku prediká e evangelio. Nochi ta seka di pasa, òf no? Ke men di ku nos tin un trabou di be hasi den un tempu di angustia? Ku nos ta den den un problema sumamente grandi, pero danki na Dios ku El ta huntu ku nos e tempu ei. Pasobra dikon? Pasobra nos ta neglishá di hasié den tempu ku ta tin pas. Pero e tempu di pas ka a pasa, nos ta den un trabou ku nos tin ku hasi. Kristu a konfia bo Kristu a konfia bo talentonan di rekursonan di influensia. I el a bisa, Mehorá esaki te ora mi bini. Ora e maestro bin pa hasi kuenta ku su sirbidónan i ku tur tin ku duna kuenta di e forma ku el a usa su talento konfiá na ne, kon bo ta soportá, mi kerido rumannan, e investigashon aki? Kiko lo bo bisa Hesus e dia ei? Tene misericordia di mi. Pasobra el a duna bo talento pa bo usa. Anto nos tur aki den tin talento, of no? Rumannan, nos tur tin talento of no? Pero no ta tur di nos tur tin e mesun don. Pero nos tur tin un talento si. Anto e talento ku Dios a duna nos, nos tin ku us'é na honor i gloria di su nòmber. Pasobra e ta bin mañan Dios ke bin i sigui e talento ku mi a duna bo, kiko bo a hasi kuné? Pa us'é na e manera ku mester ta? Aktividatnan na fabor di libertat religioso. Ta sali muchu skur, no? Nos ku ta e pueblo. No a kumpli ku e trabou ku Dios a komendá nos. Nos no ta kla pa e forsamentu di e djadumingu ku lo bin riba nos. Ta nos obligashon manera nos ta mira e señalnan, e señal ta serka, lanta i tuma akshon, no laga ningun sinta den un speransa kalmu. Laga einan tin orashonnan sinsero i laga nos traha den armonia ku nos orashonnan. Ante ora ei nos por prepara. Hermano, e djadumingu ta biniendo of e tei kaba. Ta un poko mas fuerte e tin ki bira anto ta kla. Anto nos ta bai mira kiko ta pasa. Dios, ku Dios por yuda nos komo su pueblo pa komprondé e seriedat di e tempu ku nos ta bibando bibando den. Ku Dios yuda nos pa mira nos gran defisiensia spiritual i kousa nos pa busk'é di henter nos kurason pa tin un berdadero eksperensia ku Dios. Un eksperensia asina lo fet nos pa pas triunfantemente dor di dor di e último oranan di prueba i topa ku nos Señor den pas. Mi rumannan, nos tin ku prepará. Hopi lo wòrdu limpiá i purifiká i refiná, ma e malbadonan lo no lo hasi maldat, i ningun di e malbadonan lo komprondé, ma esnan ku tin e disernimentu lo komprondé. Daniel 12, 10 ta bisa no e ora ei, Nos Señor Hesus ta bini. Enton nos tin ku prepará p'e. Enton ora nos prepará, nos por biba kuné pa semper i semper den e Reino selestial i tambe den e Jerusalem nobo ku lo ba. Ku Dios duna nos forsa pa nos por logra, mi rumannan. Ku bon Dios bendishoná nos awe nochi.